Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Labuksayih nagasseni. Daagoh caandeyat yan daagoh tanim kah taarigenah kulli talaatah umunuh abbaay xukuumat mirax Ismaacil Cumar Geelle marokki maroh daffeena miraxesamaay asaku kado marokki maroh daffeena kinni ittekem. Soomaaliya xukuumata kan harsi malaakah yan Cabdulwali Sheekh Axmed asaku Jabuuti xukuumata kay giddaytuh yan Cabdulqaadir Kaamil Maxamed yan goorowi. Tamah daagoku ciimbok suktehi tama daagi haddah fokuutu. Umunuh abbaay xukuumat mirax Ismaacil Cumar Geelle asaaki talaatah malokti maroko kuno hayto daffeena kinni miraxesemiye. Daffeenah addal malokti maggom agaradde maggom malloysitehi adxi carwaay dhisney wahan gamsi wazaarata gambike dhisne tadiirah maysadagayi dhisne nadantas xasehtan kinni dayosenimi tokkel Jabuuti xukuumata kafaxaagida keesi tallu kabit malaakah anuku xukuumata fakmadxo gabbaceh yan Maxamuud Cali Yuusuf kinni idde xabsiteenimih daagu baddal taybulli keetay sabbilte bilelcem. Malaaka elle warsehin malokti maro asaaki daffeena maggom agaraddehi maggom tuboosite iyyehi adxihi carwaayi dhisneyi wahan gamsi wazaarata gambik dhisne tadiirah maysadagayi dhisne nadantas xasehtan dayosenimit yaabehiye. Carwa malaakah tan Amina Cabdi Adan malokti maro haytili aha koder dhisne hafkan umaane baata iyyah yan barnaamij toysobehi tama malatas xasem. Saahasini nadaansini tan carwa inaytan mandarak weelo taysamehtani abaana fadhintahtan miki mashruuc dayosehiye. Sahdak mano beh dhinto kah tamcinaha magaalak yayse walut kah gaxtanih tiyaake kullinumu walfi meceh yan carwa giyaamih saami ummatah inkih taysehtan tiyakinin toysobehe. Toh gadhaak magaala Guddac taldu masuggu iteh yan xaafoota yayse walut haanama haaka cusba walfil haanan taddoomehtan malaay xeele waytahtan ke dhisnintehtan carwaake elle fadhiime waytahtan dhisnit gaxtehtan carwa cusba bixa abaanam yaddoomeh yan barnaamij kinnihi cusba carwah dhisneeke si talluku gub haysitaanimih egela wagittah yan madcaake shuruut inkihi kak daxarisak dhisintan fadhintamih malakinis tokkel dayosehe tenem. Umunata bakkal cataka yewceh yan daagulkadun warsanam Jabuutik ardenicnah dadalih araxihi madcaake dhinto tas xaseh yan mudente kinnihi ye tama mudenti yas xasem duma arax sugeh yan mudentaye badikak 30 ke name ay liggidak nam 2010 ke sido xukuumal xin hayto masaya janvier 2020 ay liggidak 10 ke fare xart hayeni yenin farakka haytahtan madca kinnihi ye tohu Jabuutik ardenicnah dadalih madab araxat haanamay tamah madcaake dhinto kaadu kaka yay sodolixenih yay macenintas xasehtan tiye kinnihi tokkel maggom ardik tawcehtan caawiki ardik tawcehtan nicnak sakaysitaanamay to xaylat sakaysitaanam baadhoh lehtan tuddeciye maggo xaddol wagittoy daxayri agaaraday gunantoy barittoy maggo kaadu taamak mashruucatak abanant asisanak naharata abanam fadhintahtanimi agaaradanam fadhintahtanimi lakata fadhiimah yan aalatitteeta ke sanaacata xaddoy maggo xaddol taama dadali xaagiidankih wagitti kak haytahtaniminkih kak agaaraddahtan madca kinnihi ye to madcakal maggoma carwah dongto ardik tawcehtan nicnay géothermie migacakah abba hanah yan caawite elle affoofeeninay elle dadalisaaninna wagittahtan tiya kinni. Tamah gadhaak si dowlata Jabuuti xukuumata araxatah yaytehtan siyaasa kakacasamuk caawi dadalih tiya kadham farakka hanaha saayke caawik intifaacimak maggo taamomiyi caawit abakenenih yaninnay madcaake dhinto kaadu kaka araxa dhaksaanimih tiya inkihi tas xasehtan kinni tohu nam 2010 ke faray liggidak janvier 2020 tani madca tewce kahtanem 30 ke ilamme ahay to madca tas xasehtanem Jabuutik ardenicnah dadalih arax haanamih madca ke aten. Cetoh lakala sidi caaka cusbanun kinni tokkel muggaaqcesenih yanimituh arxih Cabdu Maxamed Cummada Jibuutiki ardenicnah dadalih madabaka todda cabtah aaqcesenay directeur général yaargeni kinni ka abenim. Miizaaniya wazaarad talli gambiki badhayosenih yanim malakad waktenih toomala tascasem carway dhisney wuhan gamsih wazaaradtah duudal dhedhar yacenimih tiya kinnih 650 hektaar yakkeh yattan buudha duudala carwaakew dhisney wuhan gamsih wazaaradtah yacenimih tiya kinni daxabsemeni. Tamma buudhala maggo taama abelonu badikaka naammal fiike nammeay ahedexenih itebcehtan maggaracay 690 badikak tikki iyyah yanik akkacsamuku tokkeli aluwe elle haanah yanin araxay dubaala elle kobcisanah yanin araxaakkele tokkalaha ornithologique yanah yanin taamomiki aluweke tonah busaatini maggo taamomi kadu intih meceh daxariseh meceh wuhan gamsah mecehtanimik kinkih maggo taamomi elle abelonu to aruxa kinni kah ecelonuy tokkel to saako aluweke baytahtan aluwey fincah geddi ittahtan inkih cataanah to aluwenkih elle kobcisananay tokkalaha mangrove kiddex yanah yanin coodhkaadun elle daxarisanan fadhintahtan inkih taamenkih elle akkeleh yan madab kinni. Afa caagi daakesi tallu kabit malaakahanuk cukuumata fakmadcuk gabbaaceh yan Maxamuud Cali Yuusuf tokkalaha daffeenah addal edde yaabem Jibuuti cukuumadke Europah inkitino fanala ayddenan février halsak 10ke konoyuhu siyaasah angaarawke siyaasal dhawake talluk haystanimih daffeena tikkemih tiya kinni edde yaabemi toh Jibuuti cukuumadke Europah inkitino fanata yekkeh yan angaaraway siyaasah cabdol tikki iyyah yanik kinni yaabe. Jibuuti cukuumatak naharsi malaakah yan Gifta Cabdulqaadir Kaamil Maxamadat asaku kay giddaytuh Soomaaliyah dowlatak niwi iyyah yan Cabdulwaali Sheekh Axmed kaati yongoorowehiy namma gambike tikki iyyeh yan angaarawak walalkenik elle kulseh yanem Jibuutike Soomaaliyah fanatenih yan kataysiyonuy toobokinuy si tallu kabitke fantaadhaw caagiido gittahtanimi tootiya kaadu kulse elle bahsisanaya Jibuutike cukuumatak naharsi malaakah yan Gifta Cabdulqaadir Kaamil Maxamada kaadu kay faniyemeteh yan cibinaytu masa kadhala dhayoyseke gamadal iyyemi kaadu Jibuutike Soomaaliyah fanatenih yan macaanite maggon kinni yaabemi asa gambik Cabdulwaali Sheekh Axmed kaal eddenih yan ergaysu fuhatkak niwi iyyah yan kaadu Jibuuti cukuumatah Soomaaliyal wagrikah yan dabbenah abbahaytahtan gecul kadhan kaaduna yassukotemih tiya kinni edde yaabemi tootiyal kadhan kaadu yassukotemiti warsem. Soomaaliyale gambike temetehtan ergay candeyat naharsi malaakah yan Cabdulwaali Sheekh Axmed kek enewi iyyah yani Jibuuti marsuk maggo ruxa kinni gufne edde abenemiye. Jibuuti marsuku zone franche araxke marsuusah aruxatinkih gufne abenih tokkel Jibuuti marsuhu manfacat elle enewi iyyan kaaduna kenih ibulenih tokkel Jibuuti marsuku todda cabta sacalaha enewi iyyah yan Abubakar Xaddi eddegeytimaka iyyaneh tokkalaha Jibuuti marsuh sacolti maggo maray kaaduna malaakay kaadu tonaha akoosit malaaka eddegeytimak yan Xasan Farax Hufaney, Xasan Darar Hufaney tokkel kaadu maggo maray kaalluku kaadu cukuumata fakeni kaadu inkisi Soomaaliyale gambik temetehtan ergaha maggo taamomiyi abba henih yaninike Jibuuti kaadu lehtan manfacatay terminal conteneur araxala duyye ello bisahtaninay afak tamatehtan duyyeyi Jibuuti marso dadalah abtehtanimilke maggo xaddul caalamay kaakay waadodalinkih lehtan manfacatke taamah garsoh macaaneke oobisiyay bahiya duyye kinkih elle abbahaytahtanini has cussi inkih kinni tamakkelli aben. Taway Koomezale gambik yemeteh yan nunke Jibuutika cadaaga fanal mari fanal walal kinni akuk sugtemiye toh Jibuutika cadaaga budhaake Koomezale gambik fanti bankihi directeur généralah enewi iyyah yanimih fanal walal kinni akuk sugtemiye to walalaye kim akuk sugu iyyah yanik laxabot kimal kinni maktenimi inkiway dhaagay foofiya caagidukeni walal kenik elle akuk sugemi maddartinoke maaliya caagiidal Yab ken kul sugehiyto daffenatta italuk miraaciseh tani maddurke maaliya Malak Ilyas Musa Dawwaale ke COMESA k fanti bankih guvernerih yan Yilma Tadesse kennih suk tama gufne Jibuuti ka ham iyyehnik Jibuutil 26 tirfa baay maalik tama gabat leh tan gaddololaluk inki kadun walal kenni haysteh yanam Jibuutit maddartino daddalat leeneh ninna laayto hul kadu COMESA le gambik edde tanih tan COMESA ficmat tanih tan baaco Jibuuti le kennih tan rekeliye Jibuuti kadu leh tan lictah tanimke leh tan manfacat inki kadu yab leenmiy Jibuutik cadda gabbura habbah yan Yusuf Musa Dawwaale tokkeli maddartinoh socoltih 26 Jibuuti le gambik yammara inkihi caalam bank COMESA bankluku maaliya daddalih agidah mashruucaat ka maggaf 20 mashruuc leh yan tuddici has cosi kenni kadu kent aben. Tamakkal gemeteh yan kasoloytah tugaxteki Zeb dicsitah yan bank Zeb ke COMESA k inkih fanti bankihi iscalah kenni yanenmiy yannum kenni tokkel Jibuuti gufneh temeteh tanmiy usuk migacah Yilma Tadesse dicsitahay usuk maggo caddolo Jibuuti tama gufne kenni abeh yanmiy doolat aruuxake isamak 26 tirfa balluk inkih kenni walal yellem. Jibuutik cadagay sanaacatta ke gabagginoh Malakah 20 Xasan Axmed Bullaale kenni yabtemiy usuk yeheni maqlaq qadaben. Gabuutik isaamole leh tan shirkatitte muhimmik tanih tan makku gabat lem warse arxih baaco haddal yasnicenih yanin gabat taamomi caddoluy Zeb banki cokol kenih yakkem warse heto isaamolin caddol abaanah yanin taama dadlisonuhu cokol kenih yakkeh baaco haddalay ken doggak geetimam kenni suk warse yanmiy Gabuuti hummunoh tugaxteki illaxbo tabna sandigideh addata cusba taamomi geliseh agat waadolu ta isaamolin caddol dalke tan taamomi xaagidanabam dadlise cusba fooxa, cusba taama fooxa hayte, cusba maraxatka hayte. Namal tike tabanligidak février har saraxat heeneh yanin tiyak akacsamuku muhimmik tanih tan tiyak inna raxat gaxteh iyyeh yanim Gabuuti hummunuluy Gabuuti tugaxteki cunda baaco maya maknay macaane leh mango baaco dhaka maknay macaaneh ka hayle matenin baaco kinnukuyu ni baacolu maddur dadalih xaagida arax dhaktuhu Gabuuti maknay leh tan maknay macaane ka kacsamuku arxih marso caddo tekkekey hinnay kaduna tayaraboro caddo tekkekey dadal xaagida fooxaxa ittam kenni warseh yanimi Afrikay guddacta Afrikay Urubba caddol inkih fantaadhaw gelisakay tohu gedhaka Gabuuti tugaxteki ittawaya faddintah tanimi dadal caddolu tuy fukkuneh isaamolin leh tan shirkatitte xaagida mangom araxat haytem kenni warseh yanimiy tama bankih tugaxteki ni baaco leh yan madaba dadlise leh mango mashruucitte xato akke leh isaamolin leh tan shirkatitteki mangom xato geliswam kenni warseh yanimiy gaddi gaxsas ken habe takkelimete yammarah inkih. Baddal taybuli ke taysabi le gambike ilkak abenih yanin daagulu COMESA ke Zeb disoku fanti bankihi guvernerih yan Yilma Tadesse kaddan kadu Jibuutih maraha tamakel tama banki leh yan tuddici kadu warsehi yetoh Jibuuti ke dadal caddoy maddartino ke sanaacatta caddol inkihi leh yan tuddici Jibuuti maraha ay Jibuuti tirfabah inkih kenni warsemi Ceesha Gaadho kenni usuk abeh yabneh gabba cilim. PTA Bank for over Zeb banki Afrika kay, Afrika guddacta Afrika inkih cokol yakkeh yan banki kenni muddo leh yan banki kenni warse tama banki mango taamomi gersem warseh kulli baaco dhalla birora amannumaya Mayya taama kullikel girisnah 3 filetan taamum girisnah fantaaraw mangu marannah linuh. Tasakuh tugaqteki Jibuutik saamuh lillehtan shirkatit lehenu marah macnisnah kinni iyyeh yanemi taama le girisnanay. Nanabnahnan taama 3 filuku farakkaluku girisnuh mangu taamum girisnah kinni iyyeh yanemi. Maali ahwa caddul, dadal caddulu, dadal banki caddulu fantaaraw girishtaka cukul girisanam kinni warseh yanemi inkuwaya saamuh lillehtan shirkatiti cukulanah taamumi mangu caddul girisnah kinni iyyeh yanemi. Est très peu bureaucratique. Les choses avancent très vite à la banque de la ZEP. Et avec 100 personnes, ça nous permet de... Ucih maddartiino dadali caagida tascaseh tanemil Jibuutik fanti bankike calamaka FMI awlaytuh Jibuutil yanna Monsieur Sébastien Kejouv katanah Jibuutik fanti bankih gouverneur yanna Axmed Cusmaanay Jibuutik diplomasi socoltih edde anukuy kadda daffeena kinni dadal caagido gittah tanemil tekkemi. Tama daffeenay fanti banki Jibuutik fanti bankih gouverneurke FMI-k awlaytuh Jibuutil yanna edde engelli ittehtanili maddartiino caagida rasukerka kay waadol edde tanihtan caddoy namal fike 13 tokkalah kadu namal fike 16 waqtih addal kadu kaklonuh yanen tumma bul wagittah tanemil inkih kinni dawa caysitenih yanen. Tohot inkih fananam maddartiino dadalay Jibuuti manfacat kak elli haytah taniki tonnah kadu strateji caddul maddartiino dadalah Jibuuti kak edde tanihtan funo kinni kadu waqten gersitoh tonnah kadu caafiyat caagida wagittah tanemili CNS decsitah yan madab kinni tawayya isaamuk taamiti iyyah yan maraha kadu daylaki faddemi ittamih tiya abaamih gente kinni eddenimi iyye tumah taama kadu rasuku sidi inayta mandrak sidi carah kinni elle yakkemi. Tokkel isaamuk taamitak sugi iyyeh yan maray dowlatah taamitak sugi weeh yani aha kuder kinni taamite deeh daxtaral kadu SMI igelonu daxtaralka CNS decsitah ayyuntisayihi mingilil kadu daylaki faddemi ittah tanem inkih gelonu muhtiya kinni kenke ken burah maray toh gedaka sinne yan kutubonu duudanahay kullu duma CNS sugi wayyih yan mara sinne kutubu duudahay. Toh sabbataha arooca kinni kadu kenih yanemi toh dowlat abbe Ismaacil Cumar Geelle arax dhagisih yan siyaasayi maladie universelle migac kah habbehne fare biyakitehtak inke kabuk nadam kadu nasinam kahtaleh kadu toh daylak kadu kahta fufennaha abenih yanemi Canna Faarax Casowi kadu CNSS-k directrice anawi ittahtani elle werisahtan nala maggo taamumi yisaamuk sugu iyyeh yan mareteta inkihi kadu tahak waderraha daylaka antafo cimilonu muhtiya kinni kenih werisemi. Tokkel duma CNS decsitah sugi araxta sugi weeh yan maray isaamuk tasaku taamitak sugi iyyah funah isaamuk taamitak sugi iyyeh yani kinni. Tamari tawayi kurutke batanti kalah kadu faddemah yan waraqit luk inkihi sinne yaktubeni immatriculation arxal sinne dayosanan kinni suran macay cotisation kak yanehen laq kullu wacdi yaxenih yaneni sinan kadu kahtaxen hata xitike lun kadu warsanahay tohot inkihi sahada tibarak manubageh dinto yay macenimi caafiyat le gambil sinan kadu kah masuwtannah abanimih tiya tascasehtan mala kinni. Les assurés ainsi que leurs ayants droit auront également la possibilité de se faire délivrer gratuitement tous les médicaments prescrits par les médecins, les spécialistes. Tonnah kadu to caafiyat caagida wagittah tanemil CNS lukah ellihenah caafiyat kadu bahayinti caafiyat daxarsanimih tekinni kadu tosaku tekkehtanimi toh Europah toh Afrikah inkittinoy Europah inkittinoy IGAD inkih edde angaluku Sheraton Hotel kinni to laxti caafiyatih daxayreke to taamal elle gersanahenah daffena tekkem. To daffeynay Sheraton tiki ittehtanil maggi edde boositenih waqtenih yanenimi Europaka taman haytorrigi dadal caddol garisi hanah yaneniki sahdaytu kadu Afrikah gaysala benadamti na kaduna xayawaanay lax cay kadu inkihi caafiyat caddol Daylakkah faddimah yan daylakkah geytanna kinni. 6 malyunuh gedi takkem euro laq'uku Europa hin kittinu kinni kak taxemi toh kadu laxag kadu dubuku caafiyatay. Tellemoh kadu kabul kabul banah yanin laxag kadu caafiyat waqtanamay kubersi xaddul kadu banah yanin taamum kadu inkihi daxayrim mashruuc kadu kak yamaceni wegittah tantiya kinnihi. Murtike cadagay tellemoh xaddul IGAD baadot raca ittahtan baadot walax leh yan biyakittit inkihi waqtanahay toh lakal sadduh kadu aftabuh banan faddintahtanimi rakakay wadul kak waqtanah lakal rasuke maggo xaddul inkihi daxayrim macani kak banamay caafiyat kak daxarsanimih tiya kinnihi toh kat fadanam laxah kadu caafiyat nagay waqtanimih tiyay lax ti biyaka geddamah maggom tamatu udectami sabbatah lax daxarsanimih tiya kinni edde bositenih yanin. Rasuk raaceh yan daaguh tanim toh kalaha caafiyat xagida wegittahtanim kadu daffena kinni tekkeh tanimi toh kadu caafiyat magarsuh macanike tiya xagidal ipar bare decestah yan par tadira kakacsamuk naqsike tonaha caafiyat malatittetay rax dhagisi henih yaninki taamam macaniki garsoy leh tam manfacatih masxasa inkih kinni caafiyat wazarat ligambika benih yanin taamum yibulen. Tamaha kaha tablenaha naqsi kinnihi tama naqsi biyakitah maratta hal halnay tohul inkihi kinni tekkem. ADDS decestah Jibuutik ayunti dadalih wakaalata kinni tanimi to wakaalata ka duyye kinni tabiseh tanim asakoy to duyye maggo fahatanih tana duyyeye. Tusnam kaka tanti fiicimen gidah iyanamaha tabisi henih yanin duyye kinni. Okal ADDS kadu ummatta dadalih abtahtan taamumike leh tanimik maggom yaybulleni baritto xagidat sugeh yan cundanaytah kadu barittok gaba kalenimihi sumacih warakit kenih kefenihi maggom kadu kinni tekkeh tanim. Biko cosol tonaha ardake, arda anfakaka xagid wegittahtanimiki arda kinni tanimi, arda kadu wegitto Cali Sabix rakakal cundanayti fan labaq sugenihin ardih mala kadu micenaha yufuknenihi tokkelte maggo cundanaytay boolte akkeh yani 2 sayun iddengleni Casal Joog magaalalay toho kelle maggom Cali Sabix ligambiki tanihtan ministratke arxih caaweke gino gaddarinoh malakah yan Cali Yacquub Maxmuuduy cundanaytake anfakakac wazarat takto daxabtamakabeh yan Gohar Xamaduy Jibuutik ardi federasiyonoh aadoytiti prefektur ligambik tanihtan kasley dhis tona Cali Sabixike dhinto maroh abobtike maggo maray gabacsahin edde tengelehi cundanayti fanala ardi calali garseni lakal kadu yiseh yan maraha galto kinni yadgenimi 3 kilometre koona kilometre kinni yardenimi tokkel yardeh yan cundanayta kadu lakal baritto fa xaddul Cali Sabixil fantenal barittoti yan cundanayta kinni edde etan. Marabe inki rabbiye tamakkel raba kinni kadone siddigenimi tohkem february harsak malxinihi afa baadul kinni raben Doktor Ibrahim Qasim Shaxemi. Ibrahim Qasim Shaxem 1992 ha Jibuutil yoobekehi maddarti baritto xaddol maddartinok baritto kinni abemi doktora kinni ekonomik kiyanahin maddartinok lemi toh kadu puattil hayyeh yan baritto kinni Doktor Ibrahim Qasimi société immobilière decsittahtana Jibuutil Siid decsittahtana sharikataka todde xabta caaciseynaha directeur général 1986 86 baxar fanah yekkeh lakal kaduna Jibuutik fanti banki Banque Centrale edhiggihana gouverneur yekkeh yaneh tohi lakal maliyake maddur wazarat takmeti banni kasloyte kinni yekkeh yanemi maggo taamumi kaduna Jibuutik dadal xaddul bankitte fanhi bixal maggo taama garseh yan kasloyta kinni suk digbeh dayloku namma labbara kinni kak ractemi kay tokkelle Jibuutik afa xagida kesi tallukabit wazaratay xukumata fak marxu gabbaceh niwi iya Maxamuud Cali Yuusuf kinni tacdiya farmota tusamay gannageyo Doktor Ibrahim Qasim Shaxemi rabbasiteh yalli addunyak taysehtan akherexay wara jannat kaarkisan kaa caagitnahay kaak raaceh yan kay burah marah inkih ellen narrikel imanke sabriyaxay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Abar daag amaketnik yaadeh daaguk laxbut meketnak naharatta 26 mih abar saaqat baxar ke 30 minit illi yaaffeh yarrikili Soomaalih fih daagih lakala 1.6 tawwane qadoyta daawusinih dayyosa aabbetonu tokkeli qasaagayla kinni kadu 1 mari gademi qasaagayli wahanki qasaagayli xaalat illinih kinni sin aybulenum saaqat baxar ke 30 minit illi yaaffeh yarrikil Soomaalih fih daagih gamadal. Toh lakal kadu qagisaka bar saaqat 9 ke 15 minit illi yaaffeh yarrikili Socdaal 6 tawwaneyi Cabdillaahi Xaddi dayyoysah yan kinni sinih daysabbenum abara raaqeh yan daaguke raaqeh yan barnaamijininkih mucuk kassu waay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.